Nā poro iho o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa fāriʻi te tōmite roto e tiʻaʻau ra i te parau nō te mau hauʻeʻe e te mau ʻoire i te ʻōpuaraʻa mana nō niʻa i te faturaʻa manahune o te nūnaʻa māʻohi i niʻa i te mau hotu o te fenua, e te piti i niʻa i te ʻōpani ʻetaʻetaraʻa i te mau tāmatamataraʻa ʻātomi nā te ao nei. Toe noa atu ra ia te tuʻuraʻa i teie nā puʻe parau e piti i roto i te rururaʻa a te ʻāpoʻoraʻa rahi, tātararaʻa i roto i teie nei veʻa. I ʻĀrue, ʻua faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tamuera Raʻapoto i tāna rururaʻa ʻaitauiraʻa i niʻa i te mau tōroʻa rau. Mūtoʻi farāni, ʻaivānaʻa, pairati manureva ānei, rāveʻa te reira nō te faʻaineineraʻa i te mau piahi nō tō rātou ananahiraʻa. E i teie pō, e haere atoʻa tātou i Raʻiātea, i reira te faʻanahoraʻa Elfi Class, i te tāmau noa raʻa i te faʻatupu ʻa maha matahiti i teie nei, e mau haʻapiʻiraʻa niuhia i niʻa i te māʻa e au nō te ea e te tūʻaro, rāveʻa faʻaitoitoraʻa i te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa i roto i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. Te faturaʻa te nūnaʻa māʻohi i niʻa i tāna faufaʻa fenua e tō te moana, te aniraʻa ia i tuʻuhia e Oscar Manutahi Temaru e ʻo tei tuatāpapahia e nā mero e iva o te tōmite roto, e tiʻaʻau nei te parau o te mau hauʻeʻe e te mau ʻoire i teie pae poʻipoʻi nei i Tarahoʻi. ʻUa tuʻu mai te tiʻa māʻitihia e Hinamoeura Morgan Cross i te hōʻē ʻīrava haʻamaitaʻiraʻa, ʻaita rā i fāriʻihia, teie mai te mau tātararaʻa mai roto mai iā Matai Horaʻi e ʻo Laure Philibert. Mai tō Pōrīnetia farāni tāpaʻoraʻahia 12 matahiti e tāpura te hau ʻāmui, ʻo te mau fenua e tītau nei tō rātou tiʻamāraʻa. Tautoʻoraʻa hoʻi nā te tāvini huiraʻatira ʻa iva matahiti. Tāna ʻaroraʻa o te faʻaʻohiparaʻa i te faʻaotiraʻa mana a te hau ʻāmui, o te 14 nō Tītema 62. Te mana o te hōʻē nūnaʻa i niʻa i te faufaʻa o te fenua, te moana e tō te reva. I teie mahana, ʻua faʻaoti tō te ao nei, mana ʻāmui, pārahi nei ei mero roto i te hau ʻāmui, e faʻaʻite ra i te hau farāni ē, tē faʻaara atu nei mātou iā ʻoutou, ʻo rātou te fatu i tō rātou hotu tumu. Teie nei, tē tīaʻi nei tō te hau ʻāmui, e ʻoutou, fāriʻi ānei te faʻaotiraʻa tō mātou, i parau ra atu ē, ʻoutou hoʻi te fatu. Teie faʻaotiraʻa tā mātou i rave. Teie rā, nō te tiʻa o te tāpura huiraʻatira tei tiʻa atu i teie poʻipoʻi nei. Te mea faufaʻa roa, haʻatopa te moni o te oraraʻa, te moni o te hoʻo, e te ʻohipa, e te vāhi nohoraʻa o tō tātou nūnaʻa. Terā te mau parau faufaʻa roa nā mua aʻe. Terā rā, tē vai ra hoʻi te taime nō te parauparauraʻa i terā mau ʻōpuaraʻa. Nō Hinamoeura Morgan Cross, ʻua faʻatae i te aniraʻa ʻia tītauhia te manaʻo o te nūnaʻa, ʻaita rā i fāriʻihia e tō te pae rahi. Tē peʻapeʻa nei au ʻia faʻaroʻo ʻoe iā rātou i teie poʻipoʻi nei, nā tātou teie faufaʻa. ʻO vau nei tē ʻite nei au i niʻa i tā rātou natirara, e heru tātou i teie faufaʻa moana. ʻIa hiʻo ʻoe ʻaita atu tā rātou ʻia tiʻamā tātou, e haʻavitiviti, e ani paʻi te manaʻo o te nūnaʻa. Teie tumu parau, e te faʻaʻoreraʻa o te ʻātomi i roto iā Pātitifa nei, tē tuatāpapahia i teie monirē nei. I Motu Uta, i muri mai i te ʻati o tei tupu inanahi nei, nā roto i te tāmaumauraʻa i te tura māhuahi ʻāpī a te taiete Gaz de Tahiti, ʻua tāmau-noa-hia te mau hiʻopoʻaraʻa ārairaʻa ʻia tupu noa atu te tahi atu fifi. Inapō nei, ʻua heʻe faʻahou te repo mai niʻa mai i te tura, maoti rā te mau tītorotororaʻa i ravehia, ʻaita te māhuahi i māʻi noa aʻe. I teie avatea nei, ʻua ravehia te faʻaotiraʻa e ʻiriti faʻahou i te mau tereraʻa i taua vāhi ra. Naya Bennett, Thomas Chabrol, te mau haʻapāpūraʻa. Noa atu ē ʻua heʻe te piti o te tuhaʻa o te one e ʻua haʻati nei te tura māhu ʻāpī a te taiete Gaz de Tahiti, ʻaita te tereraʻa ʻohipa i mau. Tē haʻapāpū nei te mau rave ʻohipa a te taiete nō te ārai i te fifi fārereihia. Tītauhia rā rātou e haʻapaʻari i te pāruru o te tura, e faʻaātea 1500 mētera ʻāfata one o tei heʻe nō te faʻatupu māiteraʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa. Feiā rave ʻohipa tūpohe auahi ʻua vai ara noa rātou nō te pāruru i te tuhaʻa i reira te fifi i te tupuraʻa, e au te taiete, ʻaita hōʻē noa aʻe fifi i ʻitehia i niʻa i te mau ʻāuri ʻōpereraʻa māhu ahi. ʻUa faʻatupu atoʻa te feiā tūpohe auahi i te hiʻopoʻaraʻa i te roaraʻa o te purōmu o te patu pāruru nō Motu Uta, e ʻaita atoʻa hōʻē noa aʻe fifi i ʻitehia mai e rātou. I mua i te reira, ʻua faʻaoti e ʻiriti faʻahou te tereraʻa pereʻoʻo i taua tuhaʻa i Motu Uta. ʻĀreʻa nā toru rave ʻohipa i pēpē inanahi ra, ʻua matara mai rātou i te fare maʻi. E te tahi atoʻa parau nā tātou i teie pae poʻipoʻi nei, ʻua faʻatupu ʻāmui te mau mūtoʻi ʻōtiʻa e tātaʻi hau i te hōʻē hiʻopoʻaraʻa rāʻau taʻero i Motu Uta. 20 o rātou ʻāpeʻehia e toru ʻūrī tei faʻatupu i teie hiʻopoʻaraʻa i te tomoraʻa e te tere atu i rāpae au iā Motu Uta. Mai te peu ʻaita e rāʻau taʻero i ʻitehia, hōʻē rā taʻata tei hiʻopoʻahia e ʻaita tāna parau faʻatiʻa faʻahoro pereʻoʻo. Hau roa atu hōʻē taʻata nā niʻa i tōna fauraʻo e piti huira, ʻo tei ʻore i auraro i te faʻaueraʻa a te hōʻē mūtoʻi ʻo tei fātata i te faʻaauhia. I te reo o te mau mūtoʻi a te hau, pinepine te ʻohipa maitaʻi e te huru i te faʻaruruhia e rātou. Faʻaroʻo mai na tātou i te manaʻo o te mūtoʻi ʻōfitiē Didier, te raʻatira nō te mau hiʻopoʻaraʻa, uiuihia e Naya Bennett e ʻo Thomas Chabrol. ʻAita mātou i pāpū ē ʻua faʻaruʻe ānei ʻōna i te tahi taoʻa i muri mai, ʻua faʻatupu mātou i te tahi māʻimiraʻa i te ʻūrī, e ʻaita e ʻohipa i ʻitehia mai. Terā rā, ʻua tāpeʻahia ʻōna nō te faʻature ʻore raʻa i te faʻaueraʻa a te mau mūtoʻi. Mea nā niʻa mai ʻōna i te ʻēʻa turu, faʻaruru mai nei i te hiʻopoʻaraʻa mātāmua i te haʻapauraʻa, haʻapūai mai nei ʻōna. Tāmata atu ra mātou e tāpeʻa iāna i te piti o te hiʻopoʻaraʻa, ʻaita atoʻa i faʻatura mai. Tere atu ra ʻōna nā muri i te uāhu, faʻaruʻe atu ra i tāna fauraʻo piti huira. Terā ia, nō teie mahana, hōʻē ʻaita e parau faʻatiʻa faʻahoro, hōʻē ʻaita i faʻature i te hiʻopoʻaraʻa. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tamuera Raʻapoto i tāna rururaʻa ʻaitauiraʻa i niʻa i te mau tōroʻa rau, Forum des métiers, ʻei parauhia nā roto i te reo farāni. Te pairati manureva, te pāruru, ʻaore ia te tiʻaraʻa ʻorometua haʻapiʻi tamariʻi, ʻua rau te mau tōroʻa tei ʻāmui mai nō te faʻaitoito e nō te arataʻi pāpū i te mau piahi i roto i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. Hau i te 30 mau tōroʻa o tei tiʻa atu, mai tā Hotuariʻi Colombani e haʻapāpū mai iā tātou. ʻA hiʻo mai. E aha te tōroʻa tāʻu e nehenehe e rave ananahi? Teie te uiraʻa rahi tā te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tamuera Raʻapoto e uiui nei. Inanahi nei, ʻua ʻāmui mai te feiā ʻaravihi nō te mau tōroʻa atoʻa, nō te arataʻi iā rātou. Terā ia, ʻua faʻanaho tā tātou ʻōpuaraʻa nō tā tātou mau piahi. E nehenehe parau ē ʻua manuia, tē vai ra te mau fare haʻapiʻiraʻa tei haere mai i teie mahana nō te faʻamāramarama maitaʻi i tā mātou mau tamariʻi. Tae noa atu te mau ʻohipa tei ravehia i roto i te mau vāhi atoʻa. Mūtoʻi farāni, ʻaivānaʻa, ʻaore rā pāruru a te hau, ʻua rau te mau huru tōroʻa tei pūpūhia i mua i teie mau piahi. I teie mahana rā, nā teie nā pairati manureva e maha e faʻatiani i te rahiraʻa. C'est un plaisir d'être là aujourd'hui. ʻOaʻoa rahi tō mātou te ʻāmuiraʻa i teie mahana nō te ʻōpere i tō mātou ʻite i te mau piahi. Voudront devenir pilote de ligne, veulent. E hinaʻaro atoʻa ra e mau te tōroʻa pairati manureva. ʻEi arataʻiraʻa iā rātou, ʻei faʻaitoitoraʻa iā rātou. Côté, mais au moins là, ils ont déjà un petit aperçu. Rave rahi i rotopū iā rātou tei ʻanaʻanatae nō te tūraʻi i tā rātou haʻapiʻiraʻa i muri aʻe i te parau tūʻite tuarua nui, nō te tahi mau feiā, ʻua māramarama rātou i teie nei. ʻIa manuia anaʻe tāʻu licence master hē atu, e hoʻi mai vau i ʻō nei nō te rave i te tiʻaraʻa ʻorometua, haʻapiʻi te mau reo, te reo farāni ānei, te reo Tahiti ānei, te reo Peretāne ānei. ʻUa riro teie ʻōpuaraʻa tā te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tamuera Raʻapoto ʻei arataʻiraʻa pāpū nō teie mau piahi, mahana faʻahiahia mau ā nō rātou. E mai Arue, haere roa tātou i Raromataʻi, i Raʻiātea, ʻa maha matahiti i teie nei, te ʻōpuaraʻa Healthy Class i te haʻamauraʻahia. Faʻanahoraʻa teie, faʻataʻahia nō te mau piahi o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa, te māʻa e au nō te ea, ʻaore ia te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, te mau ia rāveʻa ia nō te haʻamanuiaraʻa iā rātou i roto i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. Jessica Doucet tei fārerei roa atu i teie mau piahi. 20 tae atu i te 30 hora tei faʻataʻahia nō teie faʻanahoraʻa i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te matahiti, taime e faʻaʻohipahia nō te haʻapiʻi nāhea e faʻaineine i te māʻa e au i te tino, tuatāpapa i niʻa i te mau maʻi mai te ʻōmaha tihota, e rau noa atu. Donc le projet Healthy Class, c'est un projet qui vise à donner les clés. Te Healthy Class, ei ʻōpuaraʻa teie nō te hōroʻaraʻa i te mau tāviri i te mau piahi nō te haʻamaitaʻi i tō rātou ea. E ʻere noa nō te māʻa, te tūʻaro, i te pae atoʻa ra nō te manava, ʻia maitaʻi te taʻatoʻaraʻa. ʻIa nehenehe teie mau piahi e faʻaʻohipa i teie mau rāveʻa, ʻia manuia tā rātou haʻapiʻiraʻa. Dans les meilleures conditions. Te Healthy Class, e taime atoʻa teie i faʻataʻahia nō te tere mātaʻitaʻi i te mau faʻaʻapu māʻa, fārerei i te mau rave ʻohipa nō te ea. Est-ce que ce sont des choses que vous faisiez avant ? Certains points. Tē rave nei hoʻi mātou te tahi mau tuhaʻa, e ʻere rā te taʻatoʻaraʻa, ʻua taui riʻi hoʻi ia mātou te tahi pae. E riro teie mau haʻapiʻiraʻa ei tautururaʻa ia mātou i te pae nō te feruriraʻa i roto i tā mātou haʻapiʻiraʻa. À prendre en cours. Tītau-atoʻa-hia te tahi mau tiʻa nō te faʻatiʻaraʻa mai, e mea nāhea rātou i te tāpaeraʻa i te tahi faito faʻahiahia, ʻo Cédric Van te manihini o teie faʻanahoraʻa. Il faut vivre presque comme nos Nōʻu te oraraʻa o te mau tupuna te mea maitaʻi e piri i te nātura, nō te mea tē ʻohipa nei te tino i au i te tereraʻa o te mahana, te tereraʻa o te tau. Te mau maʻi, ʻia pōria-anaʻe-hia, nā te huru o te oraraʻa e faʻatupu i te reira. E ʻere i te mea ʻōhie e taui te huru o te oraraʻa. ʻIa rave anaʻe rā ʻoe te tahi mau tauiraʻa naʻinaʻi, e nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi i te reira. 3 mois ou une perte de poids de 2, 3 mois, non. I Raʻiātea, ʻua haʻamata te hiʻoraʻa a te ui ʻāpī i niʻa i te parau nō te haʻamaitaʻi i tō rātou oraraʻa i te taui. Nō vetahi, ʻua tauturu te reira ia rātou i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Haere mai tātou i Tahiti nei, i niʻa i te mahora nō Mamaʻo, ʻua iritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa rimaʻī nō Noera i teie mahana nei. Te 18raʻa o te matahiti, e mai teie mahana e haere roa i te 24 nō Tītema, hau i te 40 feiā faʻaʻiteʻite o te tiaʻi mai ia ʻoutou, te ʻete, te taupoʻo, te mau fifi ʻarapoʻa, hāmanihia i te mau pupu, te mau tauʻa faʻanehenehe, haere roa i niʻa i te mau ʻahau, te mau tīfaifai, e rau noa atu te mau tauihaʻa rimaʻī. Nō reira, Homa, ʻaita atu e poroʻiraʻa, ʻa tāpapa atu i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa nō te faʻaineine i te mau ō nō te ʻōroʻa Noera e fātata mai nei. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, te tahi atoʻa parau poto nā tātou i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, hōʻē ʻōfaʻi taraihia e te taʻata nanaʻo ʻo Teva Victor, ʻo tei faʻatiʻahia nō te ʻōroʻa ʻāvariraʻa o te fare haʻaputuraʻa puta a te fare haʻapiʻiraʻa, tei faʻaʻanohia, e fare haʻaputuraʻa puta teie ʻo tā te mau piahi, te mau ʻorometua, te mau ʻaivānaʻa, e tae noa atu te nūnaʻa taʻatoʻa e fānaʻo mai. Terā Homa, ʻinā teie atoʻa parau poto nā tātou e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni, rautihia mai e Mika Delâtre. Fārerei ā tātou ananahi ā pō, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻori a te pupu, Vai tōʻu rā, ʻo tē tātaʻu nei nō te hura tapairu i roto i te tuhaʻa tapairu. Hura tapairu nō teie matahiti ʻo tā ʻoutou e fānaʻo atoʻa atu i niʻa i te rēni natirara, TNTV Plus. ʻIa maitaʻi i te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ʻia rahi, pārahi ana, ʻia ora na.